For nearly a week tai khan eku disrupt na thaki kena kam tu kuri thakise. Hoile bi on 16 June 1956, disaster tu struck kurise. Aat jon niche te kam kura khan tu tai khan laga warning tu nuhuni kena jungle kati thakise. Etu time te achanak ekta noise aru movement tai khan hunia para tai khan matha tu uthai kena sa tu ekta army platoon khan para tai khan ke sob rifle cock kuri kena surround kuri kena thakise. Sob opor te higher ground te ahibole laga order dise. Tai khan aha logote barish gira nishina etu rifle boat aro boat para tai khan ke mara start hoise aro koi kena, "Apni khan tu underground ase, apni khan laga bonduk kote ase, apni khan laga hideout kote ase?" koina mari ase. Eneka time te tai khan para plead kuri kena tai khan tu hungry villagers khan cultivate kuribole laga karne jungle kati ase koina tai khan ke plead kuri thakise koile bi kon para bi huni dia nai aro tai khan ke mari mari kena sob manu